Kata Rama Guru Sidona, ngaku-ngaku Arjuna berarti bener persis mirip sama Yai. Yai, coba lihat ya. Jadi siapa ini ngaku-ngaku Arjuna adanya di Taman Sri Baginda Hadi Lengleng yang adanya di negara Astina? Siapa sampean? Aku ini Braja Musti. Siapa? Aku ini Braja Musti, Rama Guru Sidona. Aku udah bilang aku ini Braja Musti, eh nggak percaya dia. Aku Braja Musti. Ya jangankan lagi lah Sidorna, apan Arjuna juga kenal Braja Musti yang mana mah ini bukan Braja Musti. Aku Braja Musti. Benar berarti kata Rama Guru Sidorna, ini yang pura-pura, ini yang bakal ngadu domba antara Kurawa lan Pandawa ini. Kalau kayak gitu nggak usah aku capek-capek. Mari kita sama-sama kita buktikan kita punya aji pengarti, kita punya pangabisa. Apa kon wani karo aku? Ora wani apa dening apa aku lanang kowe lanang, ha? Mau di mana sampean, diri gamana apa toyo gamana, ha? Diri mana? Diri gamana itu gunung. Toyo gamana? Laut. Mau di mana? Mau di gunung, mau di laut, sampean ayo aku jabanin. Nanti sabar ya, sabar ya, sabar. Ini mah nggak sabar-sabar ngelihat panjang udah pada makan nasi goreng. Dalang mah masih ngoceh, panjang mah lagi pada ngegayem di belakang. Biar aku mau kerja perang terus, biar nggak makan-makan panjang. Biar aku mau perang terus, biar sampai berhenti perang ya perang ini mah. Biar panjang ketunda makan nasi gorengnya. Jahat berarti pimpinan ini mah. Kalau begitu mari kita sama-sama buktikan kita punya aji pengarti. Mari. Yai mundur langsung makan aku aja begini. Mundur Yai. Tahan, mundur, kakang bakal cakra biar cepet. Mundur Yai, mundur. Dan pengen tahu siapa sebetulnya. Rimbi, keluar Rimbi. Bener, berarti dia ngaku-ngaku Braja Musti, beneran Braja Musti itu. Berarti bener ya dia ngaku-ngaku Braja Musti, mau kemana dia? Mari kita sama-sama ikutin, takut ada apa-apa doang nah. Wah, Panjang. Ya. Aku udah nyamperin ibu aku. Dewi Ratu Arimbi rasa bunga rasa bahagia ya dengarnya aku punya ajian tampiling tutung, bahkan ilmu yang tadinya aku tidak punya sekarang aku punya. Udah. Rasa senang ibu. Rimbi keluar, Rimbi, Rimbi. Wah, kayaknya Paman Praja Musti itu balik lagi aja itu. Rimbi keluar, Rimbi. Sare, sare. Keluar, gedengan belum keluar-keluar juga dari Pringgadani, ha? Hah? Apa tadi aku bilang keluar dari negara Pringgadani biar aku yang jadi raja? Geneng belum keluar. Kalau belum waktunya keluar. Mana ibu sampean? Ada di keputrenan, paman. Keluar, tarik seret. Buat bakal aku tetap nantang, aku bakal jadi palang dada wong tua. Wah, meredun bocah. Bedegul, susah dibilanginnya. Balik, bual balik. Jadi nggak mau keluar dari negara Pringgadani? Enggak, paman. Malah ini hak juga haknya, bukan hak ibu sebenarnya. Ini mah ibu cuma nempatin, cuman sementara jadi ratu juga. Wah, ponakan si ponakan ini susah dibilangin, dia meredut. Wah, keluar. Paman, ayo kita sama-sama keluar. Keluar, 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 Aku gak bakal keluar. Rimbi, keluar, Rimbi, keluar, Rimbi. Wah, tek, tek, tek. Wah. Jangan dicari ke kayu, jangan dicari ke batu, Paman Bu Praja Musti anak paman. Ada di mana Paman Praja Musti? Paman Praja Musti di dampal tangan sebelah kiri. Tadinya mau di kanan, gedengan aja Braja Wilamatan udah duluan. Udah ada di situ, makanya paman adanya di dampal tangan sebelah kiri. Kok bisa masuk ke dampal tangan aku? Ya apa? Biar ngarah bebarengan sama ponakan. Biar seiring sejalan, anak susah paman ikut susah, sekiranya tuh anak seneng paman ikut seneng. Anak makan enak, paman ke bawah makan enak, bagian gak dapet makanannya juga sari-sarinya mah kerasa ke paman. Ya berarti sama kayak Paman Braja Wilamatan adanya di dampal tangan kanan, kalau Paman Braja Musti ada di dampal tangan kiri. Kegunaan Paman Braja Musti kalau anak pengen Coba kekuatan Paman Braja Musti tampal dengan sebelah kiri. Anak megang pohon kelapa juga pegang akarnya, kalau nggak kebakar sampai ke ujung. Jadi kemampuan ada tangan kiri anak, kalau anak megang pohon kelapa itu, jangankan lagi pohon kelapa yang kering, pohon kelapa yang masih hidup aja bisa jadi kebakar nyampe ke atas. Anak enak, anak kalau ngebakar ayam nggak usah pakai kompor, anak pegang aja itu ayam udah matang. Oh, jadi kemampuan tangan gampang sebelah kiri itu bawan. Anak juga jangan kaget kalau misalkan Braja Dentong, Braja Denta, Braja Wil, Tapa sama Perbakesa nyampe itu di hadapan anak. Masalahnya itu karena tadinya udah wasambat untuk balas dendam, untuk ngusir ibu sampean, untuk nuntut arwah Prabu Arimba kakak aku yang bapak sampean bunuh. Jenengan waktunya matuh panjang. Orang yang serakah, orang yang sirik, orang yang tamak magenengan ada karmanya, ada balesannya genengan panjang. Ya jadi anak, ya anak bilang, ya bilang Paman Braja Wilamatan lan Paman Braja Musti udah gugur, gugurnya di taman anak malah ngegarba di tubuh sampean, malah ngebantu sampean, menambah kekuatan sampean. Baiklah kalau kayak gitu. Ajaribi, Ajaribi. Wah, ada yang datang. Rombongan ke Paman Braja Wiltapa, Paman Braja Denta, Paman Braja Dentong, Paman Perbakesa. Paman, iya anak Paman, ini anak Paman, ini anak. Braja Musti, malah Paman Braja Musti udah gugur di medan tempur Pralaya, di medan dalam. Woi, apaan? Paman Braja Musti udah gugur. Siapa yang bunuh? Bukan orang lain, bahkan masih anak. Wah, keponakan si keponakan ini ya. Songong dengan paman segala dimati-matiin. Bukan Paman Braja Musti doang, Wak. Bahkan Wak Braja Wil Lamatan juga ada. Wah, ponakan si ponakan ini. Tahan, Wak bakal nyoba kemampuan sampean. Ya silakan, Wak, silakan, silakan. Maaf anak, bukan mau ngelawan sama wong tua, tapi emang ketentuannya udah kayak gini. Coba aja, Wak. Tek, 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 tek. Jangan dicari ke kayu, ke batu, paman. Paman ada di mana, paman? Paman Braja Wiltapa ada di kaki sampean yang sebelah kanan. Jadi Paman Braja Wiltapa ada di dampal kaki sebelah kanan. Sama tujuannya, ngarah hidup bebarengan sama anak, ngarah ke bawah kalau anak seneng. Iya, betul. Kegunaan Paman Braja Wiltapa, sampean kalau misalkan ini sahabat aja paman, sahabat aja Paman Braja Wiltapa. Kemampuannya apa paman? Sampean jangankan lagi nendang bola, nendang gunung aja gunung bisa jadi maur. Anak nendang gunung, gunung bisa jadi maur. Kayak tukang rebab sama tukang gong berebut tumpeng. Oh, jadi ada di dapal sebelah kanan. Kegunaannya nendang gunung bisa jadi hancur, nendang laut, laut bisa jadi kering. Nah itu kalau nggak ada kemampuan, siapa itu yang bilang enak nyari ikan? Wah, pajak sih kenyang ya kenyang, cuman ngelantur ngomongnya. Wah, padahal masih nabuh lagi apa noron 3 tahun. Jadi paman ada di dampal kaki sebelah kanan. Paman di dampal kaki sebelah kanan itu juga ada Paman Braja Dentong, Braja Dentak, berbagai saya samperin sama anak kalau bisa ajak musyawarah baik. Paman, ya anak paman. Apa ini? Aku Gatot Kaca keponakan paman. Wah, kabeneran. Kabeneran. Ari kabeneran. Hei, kabeneran. Woi, kabeneran. Woi, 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 woi. Orang-orang lagi pada tidur, wah lagi gegerawakan aja. Mana Paman Braja Musti, Paman Braja Wiltapa? Tadi apa datangnya bareng sama Paman ini? Maaf Paman Braja Dentar, malah Paman Braja Musti, Paman Braja Wiltapa, Paman Braja Wilamatan udah gugur di medan tempur perlaya di medan wow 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 wow. Siapa yang ngebunuh itu saudara-saudara Mamang? Ha? Ya bukan orang lain, bukan tukang pajak, tapi yang ngebunuh saudara-saudara wah aku, anak sendiri. Wah, keponakan si keponakan ya, mamangnya lah dibunuh. Bukan maksud Gatot Kaca, bukan niatan Gatot Kaca pengen ngebunuh mamang, tapi jalannya udah begitu apa. Wah, tampanan ya, wah mu Braja Denta nih kurang ajar, genengan ponakan sih dikasih hati minta jantung, udah dikasih jantung segala minta jeroan. Iya maaf wah, ya kaulah emang bukan kemauan tulah tahan nih tampanan Paman Braja Denta. Ya silakan wah maaf wah Gatot Kaca, maaf wah teh wah teh. Jangan dicari ke kayu ke batu, sama paman juga ngancing di diri anak. Adanya di mana paman? Ha? Paman ada di dampal kaki sampean yang sebelah kiri, tadinya mau di kanan, gini ada Kakang Braja Wiltapa. Disuruh pergi nggak mau, emang dia udah di situ tempatnya. Tujuan paman ya sama kayak yang lain, pengen hidup bebarengan, pengen hidup seiring sejalan sama anak. Kekuatan paman apa yang bisa diandelin di anak? Jadi paman ada di dampal kaki sebelah kiri, gunanya anak kalau pengen bikin sumur nggak kudunya manggil tukang sumur. Maksudnya kudunya nggak manggil tukang sumur, ya anak gejlok aja bumi itu 3 kali, masa nggak itu jeblos bumi ke lapisan ke-7. Oh jadi kemampuannya ajian yang paman miliki yang ada di anak Gatot Kaca, jadi paman anak ini mampu mengejluk bumi 3 kali. Kalau enggak, ya kalau anak nggak percaya, kalau paman nggak ada gunanya, usir paman, keluarin paman dari tubuh sampean. Tapi jangan lupa kesukaan paman tuh. Bang, paman juga punya kesukaan. Setiap orang punya kesukaan atau masing-masing. Emang apa kesukaan paman? Pepes lindung kesukaan paman. Jadi kesukaan paman Braja Denta pepes lindung. Apa kesukaannya? Coba itu mana pagi-pagi. Jadi ada di dampal kaki sebelah kiri, gunanya gejluk bumi 7 kali, bakal jadi jeblos bumi. Ya, kalau nggak ada kemampuan, keluarin paman. Baiklah kalau begitu, masih ada Paman Braja Dentong lan Paman berbagai Paman. Ya anak Gatotkaca, Paman. Paman Braja Dentong. Mana maman-maman yang lain? Maman Braja Musni, Maman Braja Dentong, Maman Braja Wilnama, Maman Braja Wilamatan. Jangan mangeni umen-umenin, jangan mangeni ngalani nunum-nunum minana, ninunum-nunumin. Di belakang ini aminin. Orang lagi ngomong ini aminin. Mana maman munanyo ngelomong, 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 ngelomong. Ya maaf wa Braja Dentong, malah paman-paman yang lain, Paman Braja Wilamatan, Paman Braja Musti, Paman Braja Wiltapa, Paman Braja Dentong udah gugur, weh. Aman. Paman yang lain udah gugur, wa. Nyama yang bunut, nggak ada yang butut. Masa pagi-pagi butut? Mungan munut, nami munut. Tuh. Ngenengan monangan ngangal nih. Maksudnya mungan itu, nami munut. Ya nggak ada yang butut apa di sini mah ngangal nih juga ya. Maksudnya nih munut itu yang meninggal nun ya, oh dibunuh itu ngenengan. Ngali, aduh paman ngomongnya nggak jelas, kirain aku butut. Ih orang nih munut tuh burut itu tuh. Ya paman aku mah emang hidungnya gede, mulutnya ketutupan hidung makanya. Biar gini-gini juga minyak nyanyi anu. Masuk udah pagi masih mau nyanyi aja paman. Aman maman mah malu ngeluang. Aman tadi mau nih nyawel kali nih nyawel lagi. Emang paman bisa nyanyi lagu apa? Lagu nangdut. Pakai segala lagu dangdut, lagunya apa? Lagu yang ngoyang nomlet. Pagi-pagi masa lagu doyang dompet. Yang namanya ngenyungaan mah boleh-boleh aja. Kayak enak aja paman nyanyi goyang dompet ini nyentuh mendengerin aja. Ya coba tuh kalau bener enak nih dengerinnya. Goyang nomlet, goyang nomlet. Enaknya. Ya bener enak tuh paman. Coba sekali lagi, sekali lagi. Goyang nomlet, goyang nomlet. Wah bener enak paman suaranya. Lepnya nah, lepnya dah. Ya coba lepnya gimana? Mangeneni maling nganeng. Aman begitu nih dengerin nih. Mangeneni maling nganeng. Kata bukan begitu. Emang gimana? Iya. Apa nani menginu? Bang Nedi paling ganteng. Coba mangi-mangi ngomongnya menginu loh. Nani omelin sama Manol Manyil mangin. Mana ini di YouTube? Ngomongnya hidup minyak. Apa nggak boleh ngomong nganyeng mah? Ya paman si pagi-pagi ya tuh ya nama nani mama nih emang monangan nyongong monangan ngelawan nyengala maman-maman yang lain dibunuh tamana nih ngeluanan maman melanya nentung. Ya coba paman anak masang nih silakan pukul. Wah monangan ulangannya. Atuh paman. segala pagi-pagi nyanyi goyang dompet. Ih, langunyuna juga minyak maman. Nyanyi keluar nyanyi mah. Hah? Nyanyi apa lagi? Suka anak sekarang. Coba kita dengerin. Ini kan.